Why not? That's about it, man. Do you have any Yoruba in your place? Any Yoruba man? Yoruba, please. Any Hausa man, please. Any Irishman, please. So now we proceed in Igbo language. Oche, Adekolu. Wasna ya ade. Ekwan le bise. Aya ade. Oso ma be ma yo fu ofu. Ogologo na ruti kan na yo. Ndu one. Na to kan mo te lo bra lo fu ofu. Awon le bra na ba yo fu ofu lo ba. Ya bra je mezu hyper ndi ba aye. Hyper na mpa aye mezu. Kai happy to fi atufu. Ana agakwa. Awu mo ke na na. Ki mo la je na na. Ana again, I'm back. I didn't make it. Can I go well? Yes.